Marasilani, ngotsona yande madaba, yande nkuhu. Halafu nkuhu nge hohwao, pvanu tsainu pvanu bwe. Marasilani, ngotsona. Yo nkuhu yo? Ah, inu nkuhu ngono. Nge hohwao. Elewa, ngotsona. Ngona bo umi, tsainu yo pvanu hohwao, tsaila. Aha, uone bo. Omhoho hadju, ya paro na mhoho uwo. Ah, ya paro na, sha leo ndo hana, ngalifanya ono ngozi ndo dinari, ya mhoho. Ah. Omhoho ndja paro wona uwo, he. Tsainu tsena bo. Tsainu tsena. Sha, shefi niho, isho idziro tsaila ngotsona. Ahe. Ndele kuifanyishihao. Nde sambusa, noma. Anu 200, wadjo kaulilia, 130, wadjo kaulilia hunu leo. Ila nde tibara ya, motso dja wone tide, tibo piwa ba. Kopo ya fundi Musa? Motso ne kopo upiho ntide, tsawana, nde makopo atibo piho ntide. Nde ntide ya piho ni fundi Musa. Ohe ano si hano shangiriya mwana mkaifata wa baraka wahe Marumu. Na bwana Sule la hairi la harumwa le djidji la Ikoni. Jabali. Jabali. Le Jabalini. Jabalini. Ngotsongo uona, ngamtsongo uona, bo watoto, ngotsoona, bo mali, bo ummi, ngotsoona. Ndoka na mordje shangiriye za sa tsena eka Mngu apvendze. Mifungo yaho wabaki, wana washe, wana ume. Tsongo uone hiyari lwatwani ya mdru wa dju. Hayo, djumwa shombo ya hafu, kawa ndo wana washe wa sururi. Mapiha ndo, mapiha zili hao. Ashene. Waziyo zahao, wosondji pvahama ndeze liso zahao. Neze nzi. Mantsiro ngombe ndatsahe, atsahe sonia, aya atsahe fini. Haraka. Mama woye. Kuna mbeshele. Ashezo za nyama izani, zidadaye. Zidadaye. Banani. Kuganiza wewe, utsoshirenga. Wewe utsorenga. Watru kamwanyao. Watru tsanitija. Cameraman na filme. Kashe? Ewa, caméra cachée. Ah, caméra cachée. Mashallah, mashallah. Ah, na mwana habari zimfanya, wewe ufanya mtu da zabahi? Ha? Yes, ça va. Comme si on a bloqué, on a changé de passe. Ngarjundao, no, kaondi wa, na bibi harusi luka huja. Ah, ndo uvisa? Ah, ende le trodo. Ende ya feri. Ngalipishio ema bibi harusi hao. Ema bwana harusi, wanawashe. Wanawashe hao. Ah, nasu. Ah, ile mpisha ema bwana harusi, wanawashe. Ehe. Wapishi ya mtsolole. Ena mpiha hunda, hunda hama brat. Undo dahoni hama brat, adi huri prépare wanawashe. Wa mabibi harusi, wa baraka wajao. Aha. Apvo nge ngamtsongo naze habari. Yo ndrovi yo hao? Yo ndrovi ya mtsolole. Mengo no majamila. Ah, kaja jujwa ula. Mama wangu, aja katsa ngu fanye e karoti. Oh, mana sifungi pvanu hazingara inkuhu ndi yavisao. Ili ye shughuli idje itsanganye namna lazima. Anu bo koko ngasi hunu dahoni leo. Anu ngono le fidjo laho wandru ikao ndo walo hunu dahoni, wandru washe, wandru waume, walo harumwa nyipisi. Apvo ngeye. Marahaba ya Mungu. Wapvanga wana omrongo uonese furaha ulo nayo. Kana tamani zo. Ukaya ngamdjo uhima mnangaliye. Marahaba ya Mungu, Mungu ngudjo djaaliya mkena mu, ranyi walo hule. Mungu yamnikeni mahaba mema, yamnikeni nyandzo, yamnikeni wandru washe wema. Mwalole mwende hata mrituruku. Oh, handza he Rabbal Alamin. Mwende sabu ya. Baba mahaba ngao mendji. Hau mwa mwandzaoni. Heze karama za Mungu. Nge apvo kapvatsi manyasi ya unika bibi harusi na bwana harusi? Ha? Kutsunika bibi harusi na bwana harusi mna nyasi ya uno ndo lani ngodjuo. Ola la tadaizi. Watso handrongo. Djau? Bibi harusi na bwana harusi. Tsola la itranda idzima. Baba, mara kunifikiri. Ah, ayi. Uratisa mrongo mokoko, ha? Baba ngasari mwa harusi. Mara kunifikiri. Baba. Bwana harusi baraka udumwena. Kaufuka uburia na utsangaye. Ya harusi baraka unu mwina. Kaufuka uburia na utsangaye. Basi. Ewa. Apvo kushiyo koko wasaha towa ye secret. Bismillah nga muombo Rahmani. Rahimi yaritsanganya ha imani, yaritoleye husuma na umani, na hafula na shaitani. Ripveye heri yahe Kur'ani, ikendo wandru walindwao mbepvoni, auswali na usoma na ihsani, na wema waendero na lisani. Apvo ngorengo. Ah, apvo ngorengo, apvo ngorengo. Shama sha unganyi wa wazuri, iwe nyi swifa za utoa maghafuri. Anu mabwana mashehi mashuhuri, yazalwa hunu Komori na barani. Idjali Shadhuli ye imamu, uwauzi wezi umbe ya makamu, asite ile sharia kalamu, oyatilwa ofijini majumbani. Wawaha, usawa hata ushahidi. Hata ushahidi. Watu wanaziwana waho, na wadjuhu waho, tukawangalie mashuhuli, ngwadjo ona koko. Wakati anu ngaridjo undra ho école publique, mahala nikao ndo djo ufanyiwa ye dîner yahe mabwana harusi, ikao ngamonao wandazi wakantsi djumwa uharamia elikoli inu ili wadje ishinde ihamare wandru ikao ndo djo udjiliya harumwa eshuhuli inu. Ngamonao pvanu wandazi kwatsi washashi. Wandazi kwatsi washashi. Ngaronao wandru ngo pvanu. Ngaronao wandazi wase wase. Arahaba. Undiho shuhuli djo ushinda ipare wandru ikao wadjila hunu, ndiko ka uangalizi wa himila nasi, ngaridjurao harumwa ye école primaire ya Djumwashongo, mahala nikao ndiho dîner idjo uendelea, aon. Yaani, ndapvo ikao wandru wadjo udjiliya, ngamonao namna ikao ndeze ndrongoo ikao ndeza kantsi, mafuko mararu nde haramiwa ili wandru wadjo udjo mahala hunu, wahundre pvahanu. Ridjia harumwa fuko la mwando ikao, ikakarisona nanyi, ndo mahala ikao bwana harusi udjo udjiliya, baanda ye mafuko nga mararu. Udjihima ezi timu rangu. Wana pvanu raha katihala, wasi fukoni ikao, ye mabwana harusi wadjo udjiliya, wanu ngamonao wandazi kasula wafanya ye shuhuli. Wakati yanu ngamonao nde hazi ikao rangu tasi yangaliwa. Hata hundre makati yanu, wasi tuma uhala pvanu ngasi l'école primaire, inde lifuko la mwando ikao ridjia, au ngaridjia mafuko la pvili, rishinde rione namna ikao nde hazi ikao nde yendeleao. Ngamonao mafuko mararu nde yahaliwa ye shuhuli ya leo yi. Klasi ndraru za likoli, ye hala ye shuhuli ya leo yi. Mwa lifuko la pvili ikao, ngamonao namna ikao nde hazi yandaliwa. Sibana, simwatalia habari bambo, zirengeze kwa nuru. Lifuko la pvili. Pvanu ngapvo salle ndraru, za harimwa shindza leo. Mwono lifuku la mwando, lidjamwa ye salle ya pvili. Isalle ya raru inu, isalle ya raru ikao ihalwao ezindru, amonao namna ikao ezindru zilio. Wandazi wa pvanu, kuma utso harimia eshughuli ya leo. Ewa! Aneme unganda hemachi. Marahaba matukufu. Mwana hatru, mwana mshe hatru, Sule Mjasiri. Adjende yalole binti wahahe, ridhahirishe ndo la leo. Zadungapvo za mila na ntsi, ngadjo zifanya hosoni wo, handza he Rabbal Alamin. Sha oro hapvanu wendo dahoni he binti wo, aribaliao zihwi 208 na bwara, ezi swarafa ndo dahoni. Sha izo nde mali ribaliao pvanu ne dhahabu. Wadzadze wanashe wahe ngwadjo udjo pvo djioni, ngwaoneze swarafa zahao pvao. Ngamdjo ka wadzadze kaono pvanu, kankame, na djau, na djau. Izo tsi zahatru izo. Sha izo ribaliao pvanu, bwara, na zihwi 208, eze swarafa mbili. Nao, ondjide, mabwana harusi makatani, wasa wambali ya hazi fafa, au wasuli, ahe. Nao, ili zifa. Shafa, za ubela bwana harusi, zimtekeleze. Bwana hahe, ngarionao bwana harusi. Waliso waswili. Haura wa, no wananya, no wandzani. Mafundi watru, wazee watru, les invités. Watukufu. Wazee wa mtakabadhishe binti wa haye. Ye sisi mabwana harusi ndira umwene ye bibi harusi. Marahaba. Ngarituishiliya wazee, izo makalima matukufu ya hao. Nge sisi mabwana harusi, ndira wone mdrumshe hatru, zadunga abo, ngamsijua. Marahaba. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. ادخلوها بسلام آمنين. Marahaba. Wewe mzee, hatukushinda kwezi. Samehe. Watukufu wa mdji wa Ikoni, wazalendo wa mdji wa Djumwashongo, utukufu, ujamalifu wa heka zekao wahudhuria pvanu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi, mdji wa Djumwashongo, mdji wa Ikoni wadja pvanu, wabaliya mwana mtukufu, ikao yamba Sule Mdjasiri, ikao Sule woyi mwana mshe, fundi watru, Ustadh Abdul Rauf, woyi nde mhuu wa hele daho la Imamu Shafii, yapvo ika lidjapvo lo udjo kailo daho la ilmu. Handike mwana uwo udjo dahoni hunu, ili lidje litekeleze suna ya Mtrume, sha zo dunga ni fardhwi. Baada yapvo lidja pvanu lidje litekeleze nusha fardhwi. Ne fardhwi iyo, fundi watru kadjawa ya tafsiri wa hali yapvo, hudja hunu. Sha izo ridjuwa sontsi piya ndilo na akili nizo. Yauka eswala, sontsi piya ni mndru swali. Sha eka mdzima hapviri pvanu, kadjaho yatimizi yeka ilwayo, yeka ilimi. Sha izo ramba dje ritekeleze pvanu, eka mndru wa handji ya mwe shitrendwa, hapviri lazima yalipve, izo ndjo fasiri nde mafundi no wangazidja wanu. Hayizo kwezi, pvidja ritekeleze fardhu iyo. Holiho wapviri ndola ho dahoni hunu, ya Sule Mdjasiri ne binti Uludangu. Sha izo, erangu handa, erika udjiliamba. Rangu ho mdja Ikoni, ikao utrendela ne nyafedezi, ikao ni heza Sule Mdjasiri. Ikao udja Djumashongo, ikao enya iyo baba inya wantswaini. Ikao nde inya ikao yazaya e binti ulolwa ni Sule Mdjasiri. Tapvo inya fedezi ifunga tsana na wantswaini, harumwa omdji wa Djumashongo hambu wo usiku wa leo. Baada ze inya izo zo mbili, yapvo ifunga tsana midji mili, Ikoni na Djumashongo. Ho djuma yapvo ifunga tsana na ntsi mbili, yapvo ibambao na Hambu. Yapvo wandru wawo ika watsanganyiha, yapvo kapvana pvo pvira, yapvo kapvana pvo fundo la ufungua. Yapvo kapvana pvo ufungua, eka ula telefundo ilo. Ne mbaba he mwana e binti wayi, hazalwa mwene daho wilo la ho mdjini Djumashongo Hambu, amwe daho la Halbani. Wandru wikao rika wadjiliya. Sha walio la pvanu, ridja pvanu, ratawa ifungo. Sha ngarazimiyao ka endola rifanyao pvanu, Mwenyezi Mungu arinike taufiki tsena, ritimize pvanu hamwe mila na ntsi, yohandza ya Rabbal Alamin. Apvo nge kaidja kanga hamwe mila na ntsi, apvo kalima yamba yetambwe. Zimvungu wa mbeshi. Apvo ngudjo kaudja kumula tsena. Baada yapvo kwezi, eka ridja mwando wa mande zili zinunia, ritowe suna ya Mtrume, ritangwe fardhi iko dunga le suna, si wikazana hindru shambwa mila na ntsi, eka yinu ni yao. Iyo ngaridjo ifanya hosoni iyo eka Mngu apvendza. Sha mze watru mbaye tambwe, habe katibu wa mila na ntsi, aho midhali ni utubilo wangazidja, watsikose kaulu la mbaye tambwe, mbaye kawakosa kaulu yapvo hama ndrongoo ndraru za fubiya mwanadamu. Nde mwanadamu yadjuwa na ngopvo tasi hata usiku uhise, eka ye uswali kadja swali ninga idzima bahi zungu za hezo kazika makini yo kama mndru yalwa ni tsangu. Nde nguo waisukua pvatsina sabuni. Otso isinga hata she ekera hara. Eya raru nde mwanadamu ikao yo kaho hondze. Habaki hata wo djioni haso mdjiliya nikwele waliko pangazi nele tali ya ukekaji. Au kahena mndru mzina tali, yotso ka mndru mtswambe. Apvo ngeyo aibu ka mtswambe kakatsudja uzina tali. Apvo izo ndrongoo zo haramu, harumwa kauli ya mbaye tambwe. Basi kalidja wanga we bisimila ya mila na ntsi. Ya Sule Mdjasiri, ili wa mbu na Djumashongo wadjuwe ka uyi mwana wa mila. Ake bisimila mbaye tambwe ya mila na ntsi, hambe kangu kaya wo Sule. Kadjakana hana mtsudjini. Ukedja nkasi ya ntsi ndzina ndule. Ukedja mkufa mwandze kashindi ha Ikoni misihiri. Bawonde adjaka una mkufa mwandze kashindi ha Ikoni misihiri. Ambe yasoma tabaraka na ndenze. Au nisome nimbahe. Hatowa urele yao djambe dume patsu, ndo utso wa pilo dzitso la mfi, twaila mbeli djo panda mwono mshi. Abatila mo panga hangu unu, nene mbinga ntsamba wa ilenge, mina wandru kalilwa uwandoni, ne yale mwakaredjeilwa higwe sha pvili, nane hafa karengwa mahuvu wosoni mwangu, basi wo waloshi ndo lihuzizao. Basi kwezi kweli wakandza shindo wahuzize, wazungu hamwe basi wakwadja shiparisa. Sule hadja wambia ka, na zungu emba vya hamwe Ngazidja. Wazungu hamwe Ngazidja kwadja one shindo shifana one ya fedezi Ikoni. Abenda rende Hambu ma prezida. Wadja hamwe Hambu. Wazungusa. Waranda wadjamba. Era mbia mbea eshindo isho Djumashongo Hambu. Nangi shwa mwenya ya Watswaini. Isho nde shindo shiko ulingana ne inyafedezi. Na pvanu, ngotengwe eka inyafedezi, eka wantsu wendji warenga inyafedezi kwadjatawa. Hauka e mdjomba ulo pvanu ulo shirafi ulo ze dola inu, yo nde inyahe Ikweni, labda mbese pvanu halongole ya Sule Mdjasiri. Wantsu wendji. Mbese pvanu ulo shirafi halongole ya. Oui, attaqué, hein. Attaqué. Oui, il est attaqué. Kanidjo attaqué. Wanu wakati ya kajeni. Hauna mdru wazi kadja mona. Basi kwezi, e mwana woyi aro baba. Baba sha tsila kupuliza minazi. Baba sha la wandru waswaliyo. Ba ilo neleza imamu na maamuma na hongoza yasoma nayi. Basi le baba ilo, ahana wababa yahahe, na wababa, na wadjomba, na mazimedji wahe, na wananya, na wananyawashe. Eka mndru usu, amdjo nyongole baba ilo. Eka mabali kubise mbali, ato siku enkuu, ngamdjo unoho. Apvo ngele baba ilo, ngapvo baba kaulo kalidji uberwa, apvo nge holi timizi izo zitwa djina. Sha ele baba la wababa yahahe, wandru wa baba ikao lwa mdjuhu, lazima lwadhukuru ha mwendo la inu. Hauka ngapvo Alhadji Mbaba Mwalimu, ikao ndo babaye wa Sule Mdjasiri. Ngapvo Ahmada Budu. Ngapvo Ahmada Munamiri. Ngapvo Mmadi Saidi. Ngapvo Nahuza Mdru Ahmada Mwalimu. Ngapvo Hadji Athumana Umuri. Ikao nde alizaliya ifundi watru Abdurrauf bun Abdu Umar, doyen harumwa ele daho la Imamu Shafii. Apvasa inu hata mbelele, hakaende hata hakazwa mbelele, yaani hakazwa galo, apvaha nge maître de conférence. Yapvo harumwa dunia, odjumwa iyo raha. Odjumwa iyo raha. Apvo nge eka mdru dja Abdu Umur, halizwaliya mwana Hamada yi, hadjara ntsiza wadjuwa Hamada wanu, wao kwadji uvundziliwa harumwa ele baba. Labda wadjo uvundziliwa wandru wadjini. Kwezi mwana tsone ndehu, litswandza like wale. Ngapvo wadjomba hekao wamzingiza, apvo ngapvo alimandjiye serehini amwe babao. Ngapvo Muhammad Bwana Nisi, amwe ntsi ya Farantsa. Ngapvo Madame Rabili, wa mdjini Mbashile. Ngapvo wandru wa wananya wa Sule Mdjasiri, ikao ndo wadja pvanu, ngapvo Ramadhani Said Mdjasiri, Said Muhadjiri, Ramadhani Said Muhadjiri, ngapvo Masudi Zubeir, ngapvo Lalinyo, ngapvo Ibrahim Abdu Kaidi, ngapvo Swalihi Swabah Mdjasiri. Sha harumwa baba wao, ngapvo Zubeir Shamas, harumwa baba, karina hudjuwa uka karibu mwa mwele bambela leo, akao harumwa pvuha mwa intsi inu, harumwa mdji wa mdji wa ezi, wao ndo wababa wa Sule Mdjasiri kao ndo wahumba wao. Ngapvo Hafidhu Ayuba. Anzu rifugise bofu. Ngapvo Zubeir Shamas, ngapvo Hafidhu Ayuba, ngapvo Mdjasiri Mdangoma, ngapvo Mnyazi Mtsunga, ngapvo Mmadi Saidi wa Ngomri, ne mbaba ule wa pvasa inu, ne fundi ramnika Yusuf Hasani wa Sana Swalihi, ngapvo Said Abdallah, wa Said Halid, ngapvo yakaukokaza, ikao nde mrumishi wa hele daho ilo, hautartibisha, nde mwanashe wangu Nurdin Hamada. Ikao uwo, yo urumishi harumwa omdji wa Ikoni, adi harumishi harumwa emalaho, roha nduhuze, roha. Yapvo uwo mdru ikao nge haku, kao kadjuvundziwa harumwa ele bamba. Kwezi fundi Abdurrauf. Wandru wandzia pvanu, rambia ka ngaridjo watimize usiku enkuu. Sha rika handza ritowe na dhelinu, wandru wadja pvanu, ili risiwatabishe haku. Ngapvo Abdu Mdjasiri Seleani ya Mahame. Owandru wao, heno wabaki pvanu bo husunu. Waziri wa handani le biala. Ngamdjo karani ba ukaridja mdji wa zani. Sha ngaridjo mvumbuani usiku ikao, ngaridjo kaudja ritimize ndrongoo zinu, hadi hende mndru yadjo udja pvanu, ya ndje heli wanadamu wakohudja, heli tengamano la husoni likohudja. Leo nidja, sha ngariwamba kana msubiri mbapvi hata usiku yi. Apvo nge, ridja harumwa ndola. Haukaza wo ili warendelee, wandru wavumbua pvanu ngo fundi Abdurauf, lazima rimwe Fuadi Hassani, ikao wo mongoni mwa le baba, laho wa lazima idjuwa he ikao ndo walo dahoni. Izo ndjo hamba pvanu, wa Hambu wa Djuma Shongo. Sule Mdjasiri, woyi mwana, amwona amamzulu ya Nzitsoni, wakaufanya endola inu ya Sule Mdjasiri. Nasi wa Ikoni ngasi radhi. E bwana Joyi, ritso handza, ritso djibiwa tsena nge akantsi Ikoni. He mastehi ya, no mdjibaliyo ha, no ushiriana no wana. Ne namna ikao yo utapile maesha yahe pvatsina kahale we mdru itso kayontsi. Hauka ho dahoni hahe ngiyo na wananya, hau wandru watimu wanadamu mengo mitsanu hona djana. Sha kadja paro lewa mdzima pvo, yo usimbuha ezungo zahe, hatsaha, wandru wontsi pia heni mdru adjo tsaho msaidia ambe kentsi shari mwono kaye mdru wa jitihadi, ikao yo udjitsashiye maesha. Apvo nge Ikoni, mwana wa Mandoyi, eka mtowa ndo wanu sukaradhi. Eka kantsi Ikoni djo djiba sheka wando wantsi na sukaradhi ndrondrondro, hauka kana uripatsa aibu. Iyo nde mana rilo radhi ndrondrondro, ya uka hadjuha hadja Hambu, hadja mdji wa Djuma Shongo, hauka kana uripatsa aibu, hauka ngudjo djuwa mbaba, yadjuwe mdzadze, yadjuwe mdjomba, yadjuwe ne mba irwa hula kaende handani namna ya utsaha. Apvo nge wana tsoka mdru ba, tsoka na mvuna kana soha, yadjo paswe magongo, mana ye kudjo dja nayo. Ya upaswe ze nkuni. Akali pvanu magongo ya tozi wone kudjo ibaladi. Yo nde twamari loni. Apvo nge, yapvo kana uripatsa aibu, heze ndrongoo izo, kuyadjo beza sa, ya sa yafundiha Ikoni, hadi yafundiha na mdjomba wa Abdurauf, yapvo hena mwana wa mwalimu, yetsoka mwalimu. Wa mastehi, yetsoka na mastehi. Apvo nge ze ndrongoo izo kazi yadjo katsi ndizo, au kazi hundru na wa mzaya, au zihundru na mdjomba. Izo ndjo hamba pvanu. Pvanu wakana koko hahe, wamba koko ulu. Basi, hantsi wasuya wana madjuwa hahe, hantsi yasuya mbili. Ndo wakontsi wa Ikoni, no wadjoka uroha. Hauka hama hadjuwa, udjoka nga wadjo, rangwe salilo loni wadjeni, yapvo lazima pvatsu lindo mdjeni. Basi, yaka wantsi wasuya, amba bo mwana, eka hwende safarini, takaburi na djambo kaziparana. Eka mwandzo ukendo na wandru mdru tso wadjuwa wahishimu, tsanganya daho, tsanganye na nkura. Kamlozi wa mloya ze mfi za djunga, sha usike mlozi mbabe. Kamlozi sha nde wa udjo wa dhuhuri. Be yadjo la nswiri, reka djana hindru kakadjadjanisho ikana wahahe. Kasarumaya wa urudiye ze nkura zilo Ikoni na Djuma Shongo. Ba nyumba ya ntsi yo ndo vudja ulo wandze tsona mdru. Tsanganya daho, tsanganya na nkura ngosule. Izo ndizo koko ulu ya mbayi mwana. Eya ukaza yapvo, amba eka ngokayo, tso huwadja bwana waziri, ba wewe utosha. Ukedja djuma msa harumwa Ngazidja, ba msi wedja nkongo ye urenga. Uke hindru dja ndume maswa, babu haka mahuwa boho mlozifi, haka antsi ya pakatsa mtsodeni, hadjana mirereni, hadjana tsidje, hadjana mida baba ndjali walimao. Babu wende yaredjeza mbima za ndrongo, na katala limela mdani, sha la umela mda tondoni. Kambe uwalima wa hutsahe, ukedje mbeu ya mbao ntalale, ukedje ze mbeu za pimba, ba izo rivunu kume kume rivunu djana rikantsi irandzi. Sha pvo, tsikamkamba mamba habari tsi zirandzi, tsikamni wantru danuni zili zili badingo, tsikana zindru zinlawa, tsikana mikuku ya mba mwinyi daho. Zirende ha ngoma zaremwa zaihantsiwa, wendo zidisa ngapvo hila. Eka wende hata ngwabwa mbaye, sha tsure wa mtsi kashitswenda hanyoni, mbula hadja mdru wa raru, yapvo ukeza kambi ya vuzili gambe, nana mida mahu ihubiri, Yapvo kwende mahuu tsena, eka ngwe ngofufuliwe mba mhogo. Basi kwezi Mwadjuma Shongo kwezi. E mwana woyi leo ngarambo ye mwana. Maudu yake mbaba rifanye mila pvanu. O ushauri yake mbaye. Hata yake mndru wafufule mba mhogo dahoni hunu handze he Rabbal Alamina. Iyo nde onaso yako ko uluye hatiza, eka mwana hama ndo ingu roho. Yake mndru wafufule mba mhogo hao dahoni hunu handze he Rabbal Alamina. Haizo wake mndru, mwendza mwa wa inswafi pvanu, amike fatiha wa Mwenyezi Mungu alipendesha rishe mahasi, no ujusuri wa he mabundi, ko walozo hamba na wakezo renda, ko lonezo renda na tsingine wa. Fatiha. Ewa. Mahari ya binti wayi, bwara la dhahabu, lizingiziwa na ziwi djana, harumwa le bwara la dhahabu. Ndele pango la ye bwara la dhahabu. E masurufu ya binti wayi, ili adola pvahindru, ziwi 40, 200 000. Zigelegele za mdzadze wa bibi harusi, ziwi 20. Zigelegele za mdzadze wa bibi harusi, ziwi 20. Zigelegele za wanashe wa bwana bibi. Zigelegele za wanashe wa bwana harusi. Ziwi 20 tsena. Zigelegele za wana Badura wa Ikoni, ziwi. Zigelegele za wana Badura wa Ikoni. Ah, wana Badura wa Ikoni hazi. Ewa. Waheli watsu zihimili wa uzu kazende. Neze fatiha zao zoka direct tsena makubuli. Reka ya umbela heri, reka ya umbela shari. Ewa. Ya, wandru wana Badura, wandru ye hazi ya ho Ikoni. Wana Badura ziwi zinane. Dzadze wa Sulenga wa yangu hao. Mana wale. Mjimliso, ziwi madjana mayili. Ujimlifu, ya hema ni ibala udja pvanu, ribali ya ziwi 208, na bwara la dhahabu. Rika udja li dhairishe ndo layi. Eza bakiya pvo, ngaridjo omba dua Mwenyezi Mungu amnike taufiki haraka pvanu, ridje rizitimizi, emila nantsi, na wandru ziwi udjuwa, wandza ya Rabbal Alamin. Ikoni ya Hebambao. Kwezi wazalendo wa mdji wa Djumwaheri, tsishangayi wala kama udamba Djumwashongo, pvanu Djumwashongo, Djumwaheri, yonzi. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hahusu ya ye mwana, baba ne zamba itambo usau zamba, wambeza felezi uzamba pvanu, woli wekura, zongo zontsi pia. Sha hahusu ya ye mwana, mwambalo dja pvanu. Odahoni hunu, hama nde namna wazitekeleza pvanu, ka mdjomba Abdurauf. Bahe mbaba he mwanamshe woyi, yo hapva, alopara, Al-Sheikh Abdulaziz bin Ali Ismail. Wende shehi wahatru, fundi wahatru, yaka mdjini hunu, ngamumdjuwao. Ngamumdjuwao, ndo, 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 namrehemu, pvanu ika ndo yalala. Baba namdjoka ngenge pvanu mapvasa inu, mfikiri hama, pvadjodo, disa mikukuma. Asule suala linu, kayeyo na furaha haku haku, za husu ndrongo za mwana hahe. Sheikh Abdulaziz. Sheikh Abdulaziz, wona ye mwana hahe, mwongoni mwana hahe, mwana shehe wa fundi kamili. Wene mwana shehe wa fundi Abdul, fundi, mwana shehe Abdulaziz Lola, mwana shehe wa Kabir. Odahoni hunu, ngamdjuwa ukaya, baada Sheikh Abdulaziz, yemba ye modahoni hunu, yakaurenga Sheikh Abdulaziz, yadja mloze mwanahe, opara Hadji Mohamed Heri. Tupushoni hunu sijura mausuda. Hadji Mohamed Heri, ngamumdjuwao, nyi wandru wahe Bambao, na nyi wahe Ngazidja. Ama pvahanu yaliyo nge karibu yapvo mwishiyo. So Imadi Heri, ha? Ewe nge mwana uzitekeleza ndo pvanu. E mwana woyi kadja tawa. Amweshelezo ndo ndo ke mwana woyi kadja tawa, hodja Djumwaheri, tsi bahi yadje harumwa le daho la Ntswaini. Akala Ntswaini, eka pvao mdji wa Djumwaheri unu wontsi pia, Wandru waume wakayi wahema laho ya mdjini hunu wasolola harumwa le daho la Mswahili. Ewe na woyi ngudjo yake, kemba yaho wandru wao, yalo kaba tsimani nao, ngamdjo wavumba pvanu mdje mwaishiye. E mwana djado uzisa, e pvala fulani, nge laho. E mwana woyi, baada ya Sheikh Abdul Aziz, harenge, hadjaze mwana woyi, harenge mwana mume, mwana mshe. Hamloza mwananyasi uko kwa Ismaila Mohamed Babu. Yeweshi harumwa le djidji la Farantsa, omdjini Marseille. Baada yapvo, hariya ho Dadju, harenge ye khatibu wahatru, Hadji Ali Amani Mbaye, hamloza ye mwanashe wahe tsena. Hayino Dadju iho tsena, ze nyumba zo pvadzima. Harenge fundi watru, fundi Abdurahman Islam, hamloza ye mwana hahe tsena. Haho Dadju, namwishe mafundi. Pvanu fundi Abduraufu pvanu kaudja harumwa mafundi. Harenge fundi watru, fundi Bwana Heri, hamloze mwana tsena. Handja pvo tsena, hende harumwa ye Dimani, harenge shemedji watru yoko para Iliasa. Hamloze mwana mshe wahe, nde mume wahe mwana mshe woyi. Namuna pvalisi. Wende mwanashe waho wanawashe ikao ndo wapvungula pvanu. Hadja tsena hasi yapvo, harenge. Tode shele zizondo mwa wani munu pvapvanu sanga soni mabazi. Almuradi. Almuradi. Sisi, eka rimiswa pvanu, si handza rambe zo ramba rambe. Sha si kari pvendze rambe ndrongoo zahatru. Aka ngamonao, e mwanamme muhuu, ya mzaho la honi muna rumwe daula Mswahili, para Mohamed Twahir bin Mohamed Abdul Aziz. Mwono hadja pvanu handani, hadja djakaba. Itswe ndo pvanu wahuone, pvapvanu nga wandru wahuone. Pvapvanu le mapesa udja nayo. Ye mwana ola baada, ye mwana mtukufu yazalwa ho dahoni hunu, sha baada yapvo. Harenge mdjomba hahe hamuhimisa shiwa ho dahoni hunu, député Alhadj Ali Ashraf, ho mdjini Ikoni. Wende mdjusu awe hasi. Mweshele wa Ikoni, msudja pvapvanu mtsawa, pvapvanu kamdja mtsawa. Pvanu, wende mdru mshaya. Tsi kasulu. Ah, pvanu mwana tsi kasulu. Pvanu, e mwana hatru Sule, pvanu dja mtsawa. Hakika mdru dahoni hunu ngotso dja mwana Sule, nandami. Ami kurongozo pvanu, nukwa Sule sayi. Tsi ndo abayi ho dahoni hunu. Kwezi watukufu. Pvala tsika handza nisheleze mwana, nimwambiye wandru ikao ndo waka wadjiliya hunu, sha pvapvaha, ndo ndjoka wesha ze shukra, neze himda, zaho mdji wa Ikoni, harumwa e Bambao, nana mdjoka ne Bambao ne Ngazidja, kawa, keta so kirike msodja pvanu, wa Ikoni hali, sha pvo mdunga na wandru wendji, akusha pvale ula, we mwana udjulaniyo. Basi pvanu. Sababu niweshe marahaba, watukufu wanu, itembekaro mazila pvanu, uka pvanu mali ya umafisi. Sha pvala nga upvahana kahandza uwabe nwendo. Eki Bambao, hata dje wasule misano huli, wandru wenye tsapurisa, eka ngwafanya ndo la mada inu, otwa mahari ntiti. E mahari ntiti nda jari za ni shendola. She mahari yengu, yo udjo suke mwana adjo kaudja dahoni. Aka yapvo, katoko bale kila ndjele Ikoni. Ndje mvaze mwana wengu bale ndjele bale, inshallah. Inshallah, inshallah. Ebe nge yapvo leo, wandru watsoba, yatwa manga hishondo, latwa mahari. Atwa, wane mahari inu sharia, nde sharia. Kapvatsi namna, baishe, tudadura ufu. Womdru udjuwe sharia, kadjadjo kiri yadje hunu, ike kabale mahala ya mwana mshe yadja yo pvanu, ngeni nzo kamba dje kwa mwe, mafere ya mwana kwa mwana duniani ya uwo, ya uwo ya na wafuta dura, shaka za tekeleze, le faruwe, mwana mme, kwa mdru ndo mshe, kwa ya te faruwe, Apvo ndo la fumia. Wonesa mtungo mzara kala lemeziwa. Kabala halele mahari, hali zarao. Wale mahari, wala ila bozi na wala tajiri wa swi. Mpaka utowe mahari, be, ndo lele hala swi. Zofuta tunafuta hamba. Hamba rambe. Eka. Ewenge kwezi watukufu. Amdjuzani ukaya, kamwana msono kwa mabanu. Ukapvo ngoni ngoni, zinu ngoni zangizo daraja dju, na ndo mfumbili usipoka fui, omdji wa Djuma Kheri, nele daho la Mswahili. Na o lukao na uvumba wa, wambishwe marahaba, wambishwe marahaba, wambishwe marahaba, jazakallahu khairan. Wal afwa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fik, barakallah. Barakallahu lakuma wa barakallahu lakuma wa Bo, umba, sa place karibu hapo, si Fatima.